Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Maray na pagkaaga mga tugang, alaw kita ngunyan in Sabado, Petsa 24, Kambulan in Disyembre tong 2022. Sa technical side na katuwang niya to Benjamin Calio Jr., siring Manjanin ay 3rd. Naantabayanan ang Nagangunyan News sa Facebook pages kang Naga City Government, siring man kang Nagangunyan News. Live naman nadangog sa radyo 105.5 Bicol Idol FM Naga, siring man sa 89.5 radyo natin Naga. Ang sa Indo nga makaibang ngunyan, Paulo de los Santos sa ngaran ni Roy San Ramon, ngunyan sa headlines as in detalles kan sa tuyang mga bareta. 1.5 billion na annual budget kana lokal na gobyerno kan syudad din Naga sa 2023. Aprobado na kan sangguniang panlungsod. Ang detalles sa Joel Sulina. Naaprubahan na on joint and collective motion kang sangguniang panglungsod sa huring regular session kang nagtalikod na Martes, petsa 20 kan Disyembre 2022. An annual budget for 2023 na nagkakantidad 1,511,570,780 pesos. Antes na maaprubahan sa sangguniang panglungsod, nag-agi nguna ini sa seryening budget hearing na pinagpaginutan kan Naga City People's Council kung saan ipresentar na kan mga department heads kan lambang opisina kan city government ang mga nagkaharamanan na mga programa asin proyekto kung saan napaduman ang pinagtaong budget sa saindakang gobyerno para sa taong 2022. Kabali na maging ang saindang mga akomplishmento. Nag-agiman ang proposed annual budget 2023 sa serye ning committee hearings antes ining hinuribon kan sangguniang panglungsod sa laog ning pirang sesyon antes na maaprobahan kag nagtalikod na aldaw ang 2023 annual budget kan syudad. Kabali sa may pinakadakulang parte na pinagtagamahan ning budget, iyo ang mga opisina na involved sa social services, health, education, maging ang engineering office para sa infra projects, alagad manunutaran na nagkaigwaning budget cut sa lambang opisina as in departamento kang gobyerno lokal, dara naman kang pagbaba kan tax revenue collection kang gobyerno puon pa kan 2022. Dangan nagbaba man ang national budget share para sa mga lokal na gobyerno huli man sa pandemya. Sa ibong man kang pagbawas sa 2023 annual budget kan syudad, hinasiguro man kang gobyerno lokal sa pamamayo ni Mayor Nelson Legacion na padagos ang pagnapigot tinda para man maitao ang mga maray na serbisyo, dangan mga programa, kabali na ang mga proyekto na mayormenteng papakinabangan kan lambang na genyo sa masunod na taon. Annual budget of the City of Naga in the amount of 1,511,570,780 pesos. So move, Madam Chair. On joint and collective? On joint and collective. On joint and collective motion. Approved. Thank you, Madam Chair. Honorable Albios and the rest of the members of the Committee on Appropriation. Thank you for the grueling budget hearing that you have conducted to come up with the budget of the city. Thank you. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Suggested retail price kan hamon asin iba pang Noche Buena products naglangkaw. Alagad mga negosyante digdi sa syudad din Naga nagtitinir na compliant sa pigpataw na SRP kan nasambitan ng ahensya. Ang detalyes, Uyan Report. Dawa nanotaran an increase sa standard retail price o SRP kan branded na hamon ngunya na holiday season. Nagtitinir na compliant ang mga business establishment sa syudad din Naga na nagpapabakal kan siring na produkto. Sigun kay Konsyal Jesse Albios, Chairman kan Committee on Consumers Protection kan Sangguniang Panlungsod, susog sa report na pigsusumiter sa komite kan Market Enterprise and Promotions Office, Department of Agriculture asin kan Department of Trade and Industry o DTI,
complainant ang mga negosyante sa syudad sa ibong kan paglangkaw kan SRP kan branded ham na pigpataw kan DTI sa 40 sagkod 50 pesos kan nakalista bulan. Pigsabi pa ni Albios, naglangkaw ang SRP kan nasambit na meat product huli sa paglangkaw kan presyo kan petrolyo asin taripa sa kuryente dahilan kan paglangkaw man kan transportation asin production cost kan produkto. Apoy radigdi, naglangkaw man ang SRP kan spaghetti products na pigkakarkulong nasa 10 sagkod 20 pesos sa price guide kan Noche Buena products na pigpaluwas kan DTI kan Nobyembre ang fruit cocktail nagkakantidad sa merkado nin 56 sagkod 288 pesos, keso 54 sagkod 371 pesos, queso de bola 199 sagkod 513 pesos, tomato sauce 17 sagkod 92 pesos, cream 63 sagkod 75 pesos, hamon 163 sagkod 892 pesos, mayonnaise 24 pesos sagkod 234 pesos, sandwich bread 26 sagkod 250 pesos, pasta 25 sagkod 111 pesos, elbow macaroni 23 sagkod 119 pesos, salad macaroni 39 sagkod 117 pesos, asin spaghetti sauce 23 sagkod 95 pesos. Ang mga nasambit na produkto daipig ko konsiderar bilang basic necessities asin prime commodities sa lindong kan RA 7581 o Price Act. Abiso kan konsehal na imanihar nin toltol ang budget nagagastuson para sa andaan katakod kan Pasko. Kinakaipuan lang pakaray lang ang budgeting na kung dati nag-aanda kita ng 3 kilo, baka pwedeng 2 kilo na sana. And itong ham, baka ikaw man nagtitinda dyan ng mas barabaratong brand. Ang nagmamahal baga kasi mga branded na maray, inaiigwa man na ibang brand sa market na pwede tayong magamit mo yan na kapaskuhan at a lower cost. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Target tax collection para sa 2022 naguno na kan na City Treasurer's Office. Ang detalles, Joel Solina. Bunya na papatapos na ang taong 2022, nakuha na kan City Treasurer's Office ang target kaini na tax collections, partikular sa business tax maging sa real property taxes. Sigun kay City Treasurer's Office Head Maricor Gayanilo kan 2021, igwaning sobra sa 249 million pesos, mantang ngunya na taon na as of month of November, igwaning 272 million pesos na business tax collection na naglangkaw ning maabot sa 20 million kung ikukumpara sa naging business tax collection kang nagtalikod na taong 2021. Mantang ang real property tax as of November 2022, igwaning sobra sa 259 million pesos na collection, kung saan igwaning increase na labi sa 15 million pesos kung ikukumpara sa 249 billion plus real property tax collection kan 2021. Naglalaom man ang City Treasurer's Office na malangkaw pa o madudugangan pa ini kumuigwa pang mga kababayan kita na naghahabol para man makabayad kan sa indang buwis antes ang liwat na pagwelta kan business one-stop shop para man sa renewal kan mga business permits asin iba pang permits sa masunod na taon na 2023. Sinamin po, ang target ni po na kuamin naman sa real property tax, sa business tax, iyo man po. As of November, igwa naman result na nalampasan naman ng kadiin. Pero sa local economic enterprises po, pang gayo dahil October pa po lang kita nagbalik sa normal. Tapos, sa inyo po, ang dakul pong tao didi dahil nagbabarayad ng real property tax na nag-advance payment. Nag-avail kang 20% discount. Para sa Andagang Union News, Joel Solina. Memorandum of Cooperation kan LGU Naga asin stakeholders pigpirmahan katuyuhan kan memorandum aramon sa report na ini. Tanganing mapakusog asin mamantinir ang kapasidad kan lambang pamilya, komunidad, magin kan mga educational institution sa syudad din Naga sa basic life support. Pigmarhay kan lokal na gobyerno asin kan stakeholders
napirmahan ang Memorandum of Cooperation para maging formal as in official and partnership kan mag-ibong nalado para sa nasambit na katuyuhan. Sigun ki Konsehalo Celito del Rosario, co-chairman kan Committee on Peace and Order, Public Safety and Disaster Management kan Sangguniang Panlungsod, ang nangyaring pirmahan kan Disyembre 21 may obheto na maging opisyal asin pusog ang partnership kan LGU Naga City Community First Responders Program Management Office asin kan stakeholders na magkatuwang sa pagpreparar kan lambang miyembro kan pamilya asin komunidad sa mga aksidente asin kalamidad bilang mga first responders and stakeholders. Nakatuwang kan lokal na gobyerno asin kan nasambit na opisina iyo ang Naga City Police Office, Bureau of Fire Protection, Liga ng mga Barangay, Sangguniang Kabataan Federation, Department of Education, City Schools Division, Ateneo de Naga University, University of Nueva Cáceres, Universidad de Santa Isabel, asin Naga City Hall Press Corps, ang pagpakusog kan kapabilidad kan mga komunidad sa oras nin emerhensiya sa paagi kan pagkondusir nin basic life support trainings sa mga barangay, programa kan lokal na gobyerno bilang pagsunod sa City Ordinance Number 2017-007 na may mandatong mag-institutionalize nin community level disaster preparedness program na nakatutok sa community first responders as in basic life support training sa mga representantes kan pamilya. Basically, this will pave the way for formal partnerships naman sa mga stakeholders na bigya nag-avail as in bigyan tabangan sa programa sa basic life support dito sa Naga City. Ang tugon kayo ni Mayor Nelson is pakusugon ang capacity building sa mga different families, mga institutions, including mga schools. So, ini ang kwenta, ini ang armas na tangarig na sa pag-partner sa India, mas maging matibay kasi maging resilient ang Naga City. Harap na pong disidido si Mayor Nelson na pakasugun nila. Kaya we have these private institutions na pwede pa naman mga partners naman. Thank you. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. PNP Naga amay na nagpreparar sa pagbantay ngunya na holiday season. Ang detalyes, Joel Sulina. Siring kang kinatuudan, naka-full alert ang Naga City Police Office ngunya na Yuletide season kasabay naman kan liwat na pagbaralikan kan mga tiripon asin Christmas celebration o parties kan mga kababayan ta kumuigwa ng paghaluwag sa mga health restriction darakan pandemya. Sigun kay City Police Director Police Colonel Nelson Pacalso kang Naga City Police Office. Amay pa, igwa ng naging direktiba ang higher command kang PNP na pinapasunod digdi sa lokal. Urog na ngunya na kasibutan sa Yuletide season na nagpuon kang Disyembre 15, 2022 asid madural sagkod Enero 5, 2023. Kaya man nakakuriyat ang mga uniform and plainclothes police officers kang Naga City Police Office para man mag-asiste asin magmantener kang pasi orden dangan preventaran ang krimen sa mga lugar na tinatao. Siring kan simbahan, mga terminals, palibot kang merkado, maging sa mga malls sa siyudad ng Naga. During these Christmas seasons, nag-start tayo the other day pa during the simbang gabi. Tayo ay may mga deployment na sa ating mga churches. Tuloy-tuloy po ito hanggang kasama na rin po yung sa ating bus terminals. Mantang katuwang man ang kapulisan kan Bureau of Fire Protection asin kan task force paputok sa pagbantay kontra sa mga illegal na klase, imported asin mga kusog na paputok dangan imomonitor maninda ang operasyon ka mga pinagtugutan ng mga firecracker and pyrotechnics retailers na kampet sa 23 kan Disyembre nagpuon an sa indang pagtsindya sa gilid kang Naga City People's Mall Harani sa Naga City River. City at saka sa members ng Task Force Paputok starting December 23 pwede na sila magtinda sa designated area kung saan sila pwedeng magtinda at ang ating task force ay magmamonitor sa kanila kasama ang PNP doon sa lahat ng mga pinagbabawal na ipagbibintang paputok.
Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Apat na barangay sa syudad Dinaga pigdeklara bilang drug cleared ngunya na 2022. Ang detalyes sa Uyang Report. Nag-abot na sa 12 ang drug-cleared barangay makaliis na ideklara kan Naga City Dangerous Drugs Board o NCDDB ang apat pang mga barangay sa syudad Dinaga na naging libre sa ilegal na droga ngunya na taon. Sigon Jose Importante, Executive Director kan NCDDB, pigdeklara ang barangay San Isidro, Dayangdang, Concepcion Grande, asin Bagong Bayan Sur bilang mga bagong drug-cleared barangays sa taon 2022. Sigon gi Importante, mas dakol ang pigdeklarang drug cleared na mga barangay sa syudad ngunya na taon kumpara sa numero kan mga barangay na nakahawas sa transaksyon nin pigpapangalad na bulong kan mga nakaaging taon susog sa mga deklarasyon na piggigibo kada quarter kan taon. Ang mga barangay na dati nang pigdeklara bilang drug cleared iyo ang barangay Bagong Bayan Norte, Dinaga, Santa Cruz, San Francisco, Carolina, Panikwason, Tinago, asin Liboton. Pigsabi pa ni Importante, nasaro sa naging dahilan kan paghawas kan mga barangay sa illegal na droga, iyo ang pagsairarom asin pagtapos kan mga constituenting persons who use drugs sa maninigong intervention kan gobyerno, katuwang ang barangay Sangguniang Kabataan asin barangay Anti-Drug Abuse Council. Abiso ni Importante sa mga opisyalis kan mga drug-cleared barangay na oras manutaran liwat ang transaksyon asin paggamit kan illegal na droga sa saindang mga komunidad, tulos ipaabot sa mga nanunungdan. Primero po dyan, mayroon dyan is Barangay Anti-Drug Abuse Council. Pag medyo data po baga maiwasan, may nagbabaralik dyan o may nagbibisita para lang makapag-transaksyon illegal. Ang kaipuhan mo lang po kaya na gibuan nilang aksyon, tulos, ma-report, asin maging mo aksyonan. Otherwise, pag iwa pong inaapod kayo ng validation, manggiraray, ang Regional Oversight Committee, tigwa-validate nila kung may nagbaralik dyan. Kung may man po, ma-maintain po sa ng drug-cleared status or kung daiman they are given 30 days na aksyonan iyan. Otherwise, pwede po mabawi iyan. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Huring Bareta, 5 gold medals pigpulikan Naga City Delegation sa Batang Pinoy 2022. Ang detalles, Joel Sulina. Nagpuli nig 5 bulawan, sarong silver medal asin 5 bronze medal ang delegasyon kang Syudad Dinaga sa natapos pa sa ng Batang Pinoy 2022 duman sa Vigan City, Ilocos Sur. Sa impormasyon na pinaabot ni Mr. Pipin Aguilar kang Education, Scholarship and Sports Office kang gobyerno lokal, nakapuli na ang 85 na mga coaches asin athletes kayba ang 11 na mga technical and support team kang Naga City delegations. Bit-bit ang 5 bulawan na medalya. Tulo kay ni pinuli kang pambato kan syudad sa swimming na si Albert Amaro na nakakuha pa ng sarong bronze medal. Si Mark Dominic Colliantes kang Naga College Foundation na nakasungkit man ning bulawan na medalya sa Olympic round sa archery asin naipuli pa ang sarong silver medal sa 70-meter distance dangan 2 pang bronze medal sa iba pang kategorya kang archery. Si Vince Kian Agagad kang NC Sata, gold medalist man sa team event kang archery kay basinda John Win Ablay kang Ateneo de Naga University asin Car Eman Andes kang Naga Parochial School, gold medalist sa team event sa U13 category sa archery. Sinda Haya Raquel Agustin kang Camarines Sur National High School, bronze medalist sa 50-meter distance kang U15 category. Maria Alaya Selina Paglinawan kang Naga Central School 2, bronze medalist, mixed team U13 category. Asin si Vincent Kian Agagad kang NC Sata, bronze medalist sa mixed team category, gabo sa archery. Mentras tanto sa table tennis, kan Batang Pinoy 2022, naipuli man ang bronze medal ni Kyle Anika de Jaime sa Hopes Girl category sa table tennis. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina.
Yan ang mga natipo ng mga bareta para sa Anagang Ngunyan News kunya na pagkaldaw bisperas kan Pasko, Disyembre 24 taong 2022. Sa technical side nakatuwang niyato Janin Ide the third, siring man si June Calio Benjamin. Sa ngaran kang ANN News sa team, si Rimacan City Events Protocol and Public Information Office. Ako na naman ang sa indong nakaiba sa ngaran ni Roy San Ramon, Paulo de los Santos. Mabalo sa pagantabay, Merry Christmas. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang sa Tug-Arabon. Diyos maray na pagkaaga ni na pagkasabado mga tugang, December 24, 2022. Merry Christmas. Sa technical side nakatuwang manggirara niya to si Benjamin Calio Jr., si Riman si Janin Idea III. Ay ni po sa indong lingkod, Paulo de los Santos. Sonyola nagsasabing maugmang aldawnin Sabado and Merry Christmas po. At yan, Noche Buena, Medianoche. Okay. Noche Buena. Noche Buena. At yan. Ang sa toya pong bisita ngun iyo ang pamayukang DTI, Department of Trade and Industry Provincial Office, si J. Percival Ablan. Ang sa toya pong mga kaibahan sa laog nin sarong oras, ay hapot na po sa iya kung ano ang mga ginigibong aksyon ngunyan kan DTI mapadapit po sa pagbarakalan ng mga holiday products na nangyari po kasudma, asin mangyayari po atyan o sa aga pa man ano po. Okay. Sir Jay, sa imo po ang mikropono para sa pagbati kan mga paraan laban niya to. Yes, good morning sa imo, Jason and Pau, and of course sa mga naghihinanyog and nagdadalan ngunya na aldaw. And of course, 24. At siyan, Noche Buena na. So, Merry Christmas po sa Gabos. Sana po maugma, asin magaya-gaya ang Kapaskuhan sa Satuya, Gabos. Okay. Sa primerong kahapon ng tabi, Sir Jay, may hapon lang bagat masarado na ang taon, 2022. Ano po antes kasi ito yung mga Noche Buena products, ano po? Ano po ang pinagkakasibutan ngunyan kan DTI? Well, actually, nagkakaigwa kitang series of packet planning together with different sectors like sa mga MSMEs na imbuelto sa processed food, imbuelto sa paggibo ka mga crafts, ka mga furniture, sa ICT. So, we're doing consultation para number one, hilingunta ano ang mga naginibo, ano ang naging effect ka mga intervention, most specifically kang DTI. And of course, ano itong mga pwede tapang pagtarabangan for next year. Kasi ultimately, gusto mi sa DTI na may impact ang samong mga services, ang samong intervention, ang mga proyekto gigibumi for the MSMEs. Tangaring kumbaga, makatabang kami duman sa inaapod na growth and development kang mga MSMEs or kang mga micro, small, and medium enterprises. Kasi kung hihilingon ta ang population talaga, dakulon ang mga MSMEs. In fact, lagpas siya 99.6% of the total business population, mga micro, small, and medium enterprises. Yes. So gusto sabihin, dapat tabangan ta ining sektor na ini. Kapag nag-grow, nag-develop sinda, gusto sabihin, grabe ang effect kanil sa ekonomiya. Sige ba? Ngunyan sir na ika-24 ng Disyembre, si Ribot ang gabos sa mga konsumidores niya to, ang gabos sa mga business establishments sa iling ko, grabe ang say ng supply ngunyan kang mga Noche Buena products. Alagad ka nga nakaaging Nobyembre, sir, igwa po kamong pigpaluwas na price guide, mapadapit po sa SRP increase, especially digdiyo sa hamon, ano po, sa ham, branded. Ano pong nangyari and ano po si naging rason kung tano po takay po niya tong langkawan ang SRP kay niyong siring na meat product? Well, balikan ta lang kasi
itong first week kang December, nagkaigwa kitang declaration of state of calamity. So gustong sabihin, pag may state of calamity, naka-price freeze ang mga basic necessities. Pag sinabi tang basic necessities, ang mga produktong dapat na naghihiro ang presyo, iyo ang mga minasunod. Pero ini as far as itong pigmo-monitor kan DTI, yaon dyan itong tubig, bottled water, particular po itong mga mineral water, itong purified, distilled, and then yaon man dyan itong sabong panlaba, itong kape, itong gatas, particular po itong powdered filled milk, evaporada, tsaka itong kondensada. And then yaon man dyan, of course, itong kandila, and then itong noodles, itong sardinas. And then, lastly, ining bread, particular po itong sliced bread, saka itong nakapak na pandesal. So, ito ang mga dapat na daing naghihiro ang presyo dahil naka-price freeze dapat sinda because of the declaration of the state of calamity. Ngunyan, igwa kitang other product type, itong inaapod na prime commodities. Gusto sabihin, itong mga prime commodities, dahil siya sakop. Gusto sabihin, pwede siyang magtaas, kadikit, basta dahil maglagpas duman sa allowable percentage para makonsider na price increase. Kasi under Price Act, ang allowable lang, basta dahil ka magsobra duman sa 10%, dahil ka makukonsider as price increase. And for as long as na-compliant ka duman sa SRP, itong inaapod na suggested retail prices, mayo kita kayo problemahon. But unlike with the basic necessities, maski pirang porcentahe dapat dai naghihiro. Dahil nga ni dapat price freeze sinda because nasa state of calamity kita. And under Price Act, dapat dai naghihiro. In fact, kadakol sa itong mga nagko-consult ng mga negosyante, sabi mi na lang, okay, pwede ka mong maghiro, basta pababa, bakong pataas. Kasi anything that is favorable to consumers, of course, welcome na welcome yan kang government, di ba? And then, come November 22, nagpaluwas naman kita katong bagong, itong inaapod ng price guide, duman sa mga Noche Buena products. May mga seasonal products kaya kita, ining office supplies, or tapos ining mga Noche Buena products. So, ining Noche Buena products, in time lang ini for the holiday talaga pigmo-monitor ta. And, again, daiman siya sakop kang basic necessities. So, therefore, under Price Act, daiman siya dapat na naka-price freeze. So, ini pong mga Noche Buena products, iyo ang mga minasunod. Ham, fruit cocktail, cheese, ining mayonnaise, sandwich bread, ining pasta, elbow macaroni, itong salad macaroni, tomato sauce, queso de bola, and then ining cream and spaghetti sauce. So, kung mapapansin mo, talagang from the word Noche Buena products, iyo ini sa mga produktong ginagamit ta para mag-gibo or mag-prepare for Noche Buena products. And then, i-update ko naman po kamo, igwa po kitang price increase as compared katong previous na SRP. Kasi 2019 pa po kita nagkaigwang SRP digdi sa mga Noche Buena products. Kasi kang 2020 and 2021 kasagsagan ini kang pandemic eh. So, ang DTI talagang we really stand firm na talagang dapat mayong pagtataas. Kadakol katong clamor from the business sector na dapat magpataas, pero talagang nanindigan po ang DTI na dapat dai. Kasi nasa middle kita kang pandemic, kadakol nag-struggle. So, sabi mi, bakong magayon ang sitwasyon? Bakong magayon ang time na magpataas kita din presyo? Pero dahil nga ni 2 years na, medyo talagang grabe naman ang agrangay kang mga negosyante. So, medyo nag-allow naman kitang pataas. And to summarize, ang pagtataas po, ranging from 1%, 1% to almost 20%. Depende po yan sa size and depende sa brand. Pero ang kagayunan kani, igwa kitang mga bagong products. Kasi every time na nagkakaigwa kitang bagong brands din mga produkto digdi sa Noche Buena products or maski anong produkto, again, favorable yan sa mga consumers. Kasi all the more na dakol ang produkto, mas nagkakaigwang competition, so sinda-sinda nagbabantayan kang presyo. Makakapili pa. Makakapili kita. So, in summary,
igwa pong halos 20 na bagong brands ang nagyaon ng available na sa merkado. In fact, ang ham, igwa kitang 4 na bagong brands. Ang mayonnaise, 2. Ang sandwich spread, 5. Ang pasta, 0. Ang macaroni, 2. And then, tulo sa macaroni salad. And then, sa spaghetti sauce, 0. So, halos 20 po yan na bagong brands na, kumbaga, mas magayon kasi may additional na pagpipilian ng mga consumers ta. Pero sabi ko nga ni, kung may nag-increase, igwa man nag-decrease. To our record, may 2 man na brand din ham na imbis na magpataas, nagpababa sila din presyo. So, 2 po yan na brand. And then, igwa man na daing nagtaas. 4 man na brand sa ham, and then sa mayonnaise man, 2. Sa sandwich spread, 2. So, a total of 8 brands ang daing nagtaas. So, 2 brand na nag-decrease, 8 brands man ang retain lang ang presyo, pero igwang around 20 na bagong produkto. And then, in summary, mga around 50 something man na brands ang talagang medyo nagpataas din presyo. Pero sabi ko nga ni, ang range kayan from 1% to almost 20%. Yan ang in totality ano. Pero gusto ko lang pong tawan doon na siguro sa mga consumers hilingon na maray ang babakalo na produkto. Siguro tawan ko na sindang tipanok. Kasi baka may mahabol pa, although 24 ganyan. May New Year pa. Tsaka igwa pa kitang New Year medianoche. So I'm sure ma-shopping man giraray sinda. So number 1 tip is talagang maglista. Kasi pag mayo kita bagang lista, ang tendency kayan, either kulang or sobra ang binakalta. Pero most of the time, sobra Kasi pasiguro kita, baka may malingawan. Pero kung nakalista ang produkto, mas magayon. Kasi kung ano lang ito pangangaipota, yun lang babakalod Okay. And then, pag nakalista yan, more or less, pwede tang i-check kung talagang inimananggad maswak sa budget ko or dai. Para pag medyo sobra na sa budget, i-double check kung arin duman ang pwedeng halion. Sige. Yung baga, ano? So, we have to work duman lang sa kaya sa budget lang. And then number 2, pag yaon ka na po duman sa lugar, mas magayon kung gamiton itong app na DTI e-presyo. Kasi duman sa DTI e-presyo, mag-guide sinda kung ano ang mga brands ang barato, pwede nga ning mag-iyaan sinda kung saan pa ang murang establishment. Kasi naka-stipulate talaga duman sa mobile app kung si Sai na tindahan yan, anong specific na brand din Noche Buena products, ang presyo. So, it can really serve as a guide para sa mga consumers And number 3, i-check na maray ang mga labels. Kasi, igwa man pagkakita mga health issues, halimbawa, may mga allergies, or iningayang arog kaning chemical, bawal sa kuya. So, check the label always para hilingon kung arin itong makakarahay sa salud, arin man itong dai makakarahay. So para at least itong dai makakarahay, dai ta nababakalon. And then next is hilingon na maray ang price tag. And then usually sa mga dep store or sa mga supermarket, igwayan mga price checker. So magayon kung albawa ini ngayang sarong produkto ngaya 10.50, hilingon sa price checker kung ini mananggad 10.50 or dai para pag may discrepancy, i-call attention agad kang mga supervisors o kung mga sales ladies or sales boy para makorek agad. And then, kung halimbawa, yaon ka sa sitwasyon na ito, mabayad ka na, and then naaraman mo, bigla ngayang nagtaas. Nagkaigwang discrepancy. Nagkulang si kwarta. Correct. Ang ano po dyan, ang principle na dapat na masunod, kung arin ang masababa, yun dapat to ang magdanay. So, tandaan po yan ka mga consumers Pero kung i-insist kang establishment na itong mas mataas, pwede po sindang mag-file complaint sa Samuya. So, i-encourage me na talaga maging vigilant ang mga consumers tangaring talagang daisin na naaboso. And then next advice ko, ilingon na maray kung gibo inisain. I-encourage me po na dapat magbakal kita katong mga Philippine made. Tabangan ta ang mga kapwa Pinoy na mga negosyante. Kasi of course, ang pagmakulog ko yan, pinili man giraray sa Pilipinas, pinili man giraray sa kapwa Pinoy. Pag nag-expand sinda, pag nag-grow sinda,
ang i-employ ka yan, kapwa Pinoy. Unlike kung foreigners, medyo baka doubtful kita kaya. And then, ang next is, always ask for an official receipt. Kasi kung halimbawa nagkaigwang defect itong binakal ng produkto, ang proof of transaction, para talaga makabalik kita duman, palitan itong defective na produkto, iyo itong OR. Kung bayo kitang OR, difficile na maray na i-establish na talagang binakal mo duman. Kasi example, itong ngayang ham, dakulon ang may ham. Di ba? Several establishments ang nagpapabakal. Pero kung igwa kang official receipt, may establish mo tulos na talagang binakal mo duman. At the same time, by having an official receipt, it's one way also of contributing para po dakol ang tax na ma-generate ng government. Kasi that's needed by the government para po ma-fund ang mga different projects na makakatabang sa tao. And of course, ang last advice ko is always, baka magkaaranggot sa ko ang mga aki kani. Pag nag-shopping po duman sa mga supermarket, dahil na po mag-ibanin aki. Kasi number one, pag may aki ka, makakadagdag lang yan. Ngunyan baga rush hour Dako lang mga tao sa mall, dako lang tao sa supermarket. So makakadagdag lang yung tao. At the same time, pag may aki, ang tendency sige magtukdo. So baka maraot po ang budget So mas sorry mga kids pero siguro intindiyo na lang si nanay si tatay kung tanong tadai ka mo iiba. And of course, kumbaga dagdag pa sa expenses kasi kung may mga aki papamasahiwan mo pa yan, mag-iba na lang din sa rong kaibanan para kung dako lang babakalon may katabang kang magbitbit. Pero bako ng kids kasi ang tendency kayan, kasi I've been also a kid, so talaga ang tendency kayan magtukdo kung anong ipapabakal. Pag dai binakal, mahibi. So mas magayon talaga stick lang duman so kung anong babakalon para talaga swak sa budget Okay. So yan ang mga tips ko so sana pakinabangan kang mga consumers Ning Didi Sir Jay sa price monitoring na pinagibukan DTI, ginigibo pa ngunyan o Yes. gigibuhang liwat bago mag New Year? Yes. Okay. Actually, sa Naga City, FYI, weekly po ang monitoring ng DTI. Kasi dakulo ng establishments digdi sa Naga City, I think mga more than 50 ang binabantayan na digdig establishment as far as basic and prime commodities are concerned and ining mga Noche Buena products. And every week, pig-a-upload ta po ang updated na mga presyo, both the basic and prime, and of course, ining mga Noche Buena products. Pig-a-upload po yan duman sa ina-upload ko, so pig-mention ko kasubago, DTIE presyo. So, sana po, sa mga consumers mag-download po kamo sa Play Store. Free man po ang pag-download. Pag na-download po nito yan, it will really be your guide para po pag nag-shopping ka mo, kung ano ang mas barato, iyo ang makukuhanin ng produkto. Sa palibot-libot kang sa mga commercial establishments, na po kitang napaabutan ng mga warnings na nag-violate sila kang siguro yung mga pigpapautob kan DTI na mga regulasyon. Alam mo, we're so glad to inform everyone na mayo pang violation. Kasi number one, katuwang tadigdi itong mga suppliers nila. Kasi even sa mga suppliers, igwa na talagang nakalag na SRP. So pag nagbaba po digdi sa mga establishments digdi, guided na sila kung ano talaga mga SRPs. Okay. In fact, may mga several establishments, very lucky ang Naga kasi because of competition, may mga several establishments digdi na mas hababa pa sa suggested retail prices. So, medyo, dahil na lang ako matarap kung ano yan, pero yaon yan sa may market area. Si mga masaod pa lang dyan na DTI e-presyo is the key. And paano masisiguro sir na ang yaon digdi sa app na ini yung mga price, ito ang nasusunod sa mga business establishments, especially department stores? Actually, sa mention, regular ang pag-monitor kan DTI. Weekly sa Naga City and monthly outside of Naga City. Igwa kitang ang mga price monitoring team na pig-hire this year na talagang makakatuwang para talaga maglibot, mag-check both the supplies and the compliance sa SRP kang mga negosyante. At the same time, we also have 26 negosyo centers
digdi sa bilog na Camarines Sur. So, sinda katuwang taman sa pag-monitor kaning mga SRPs, both the basic and prime, and of course, ining mga sa Noche Buena products. How about sir ito pong mga negosyante na nagkukuha ng supply digdi sa syudad and nagpapabakal kan sa mga produktong ining Noche Buena packages, halimbawa gowa, tinambak, allowed ba sinda na mag-increase daw a piso sa side para magkaigwaman lang namang ning sabihin ng dikit na ganansya para duman sa side ng na kapital? Actually, igwang inaapod na wholesale price. Wholesale Ang mga darakulang establishments digdi na pigbabakalan kang supplies kang mga outside Naga City, pigtatao yan in wholesale price. So in return, itong mga negosyante man duman sa mga iba-ibang lugar na itatao nila sa suggested retail prices. Aram mo, ang pamilya mi naging naging mga wholesaler, retailer man. Kasi we're from Baaw. Nagsasaod man talaga kami kang mga ibang supplies digdi sa Naga City. So pigtatao yan at wholesale price. And then may mga suppliers man na talagang naglilibot outside Naga City. So itong mga ibang establishments nakakatipid na sa logistics nila. So kumbaga right at their places talagang pigdi-deliver na itong mga commodities na ini. So in return nakakatipid sila. And aside from the wholesale price, igwa man ng mga big companies na nag-o-offer ka tong mga freebies na inaapod. Example, nagbakal ka ngayang 10 boxes din sa rong produkto, igwa kang free sa raw na case. Something like that. So, in fact, may naaraman nga ni kita digding negosyante sa Naga City na dahil hababa sa presyo kang SRP, nagkukuha na lang siyang ganansya sa freebies. Kumbaga itong mga for every 10 ngayang boxes, igwang ngayang sarong box na free, duman ang ganansya niya. Pero aram mo, talagang click man eh. Kasi talagang ang mga consumers wise naman eh. Kung saan talaga sumay barato, dudumugod man talaga. And talagang mahiling mo ang negosyo niya, hitik na hitik pa ng ganagangon yan. Kasi dakulo ng nagtatangkilik. Alright, mga tugang, mabuelta ang programa makalis ang nagkapira commercial. Lumalamig ang simoy ng hangin, kumikislap mga bituin. Lalo bumibilis galaw ng mga tao, ganito sa amin tuwing sasabit ang Pasko. Nagsasaya lahat ng pamilya, panahon muli na magkita-kita. Ngayong Kapaskuhan, atin ang kalimutan, mga problema sa atin ay nagdaan. Ramdamin ang saya ng pagkakaisa, sama-sama tayo sa lubungin ng Pasko. Pasko na naman sa Naga, may saya ang bawat pamilya. Panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw, Ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama. Pasko na sa Naga. Sa bahay man o opisina, Lahat tayo isang pamilya. ang pagkalinga mo Pagkikitang kapwa-tao, ito ang tunay na diwa ng Pasko. Daan na taon ating sariwain, ang pag-asang dala. Pasko ay salubungin. Pasko na naman sa Naga, may saya ang bawat pamilya.
pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama, Pasko na sa Naga. Nagdaan na taon, Ating sariwain ang pag-asang dala, Pasko'y salubungin. Pasko na naman sa Naga, ang saya ang bawat pamilya, panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama, Pasko na sa Naga. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama, Pasko na sa Naga. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang sa Aramon. Mga tugang, padagos-dagos po kita sa tuyang programa, sa tuyang Aramon. And sa pag-build na po niya to, digdingon yan, pag-uurlayan may mapadapit sa mga Christmas lights. So talay pa mabagahuring Mariano. At yan, Christmas. Pero New Year, kay puwanta pa ang mga Christmas lights. Gusto magsaraod dyan ng magbaka ng Christmas lights. Sir Jay, ano po ang pinaka-marching order na itatao kan DTI para duman sa mga consumers Christmas lights? Okay, first things first, ang Christmas light, bako siyang basic, bako man siyang prime, and of course, bako man siyang Noche Buena product. So, definitely, dahil siya covered kang price act. So, dahil pigmo-monitor ang presyo kani. Ang pigmo-monitor ta sa Christmas lights, ining compliance din sa Philippine National Standards. Meaning, dapat may quality markings ang mga Christmas lights. Either ICC mark, ang gusto sabihin kayan, import commodity clearance, or PS mark product standards. So, ini pong ICC and PS mark, these are quality markings. Gusto sabihin, pag nahiling nindo ang mga markings na yan, nagpasa siya sa standards na pigpapautog kang Bureau of Product Standards. Kasi may mga testing yan na ginigimo bago ina-awardan ang sarong supplier nin ICC or PS mark. By the way, ang ICC, para po yan duman sa mga imported na Christmas light, and then ang PS mark man para sa locally made. Kadaklan kang yaon sa merkado itong mga imported talaga. So kadaklan mahiling ta talaga kayan mga PS mark, ICC mark. Medyo ang apprehension kang kadaklan talaga even before, itong baka mapeke da ang Christmas, itong ICC mark or PS mark, di ba? Kasi maski nga ni kami, sa totoo lang talaga, pag nagmo-monitor kami kayan, may daradara kaming kodigo. Pigihiling ni ang mga batch number kayan, ang serial number, ang ICC mark number. Kasi duman mo mailing kung genuine man ang gan or dai. And then, another point that I would like to raise, nag-evolve ang design kaya ng mga ICC mark and PS mark. Kasi kato, natatandaan ko, siguro mga more than 10 years ago, ang design kayan is only white and black. Simple na garo lang sticker paper. Tapos iyon na yan. Pero dahil nga ni create, kumbaga ang mga matatalino kaya ang mga Pinoy.
May mga nagpipeke talaga. So, ang ginigibo, nagpara-improve. Naging gray, black, naging gray, silver. Hasta ngunyan, ang presenta is itong silver siya, pero may hologram effect. Meaning, pag natamaan siya ng ilaw, gano'n siya may rainbow. Araw kaya ng hologram effect niya. And then, still, daiman gira na kontento ang DTI. Kasi this year, nagkaigwa na po kitang mobile application to check kung genuine mananggad ang mga produkto or dai. Kasi di ba, kung mapapansin mo, before, ang talagang nakakahiling lang talaga kung genuine or dai, DTI. Kasi itong mga consumers na dai man in the Guys in the oriented. memorize kung ano itong mga serial numbers. Di ba? Although we've been telling them na araw kanyang hahanapon, ang color, tapos dapat, kato may mga patanid kami kato, na dapat ang serial number nagtatapos ngayon sa, kung halimbawa ang ngunyan is 2022, dapat nagtatapos ngayon sa 2. Or kung 2021, 1. Something like that. Pero again, sabi mi nga ni, we cannot be there 24 hours para mabantayan. So, we are now sharing the power sa mga consumers sa pag-check kung valido mananggad talaga ang sarong ICC mark or DAI sa paagi kaning mobile application. Ini pong mobile application is called ICC Sticker Verification System. Again, downloadable po ini sa Play Store, libre. So, pag igwa na sinda kaning ICC Verification System, i-scan lang po ninda itong QR code and presto, mache-check ninda kung valido ang sarong ICC mark or DAI. Kasi pag valido ang sarong ICC sticker, maluwas po dyan itong kung ano, sisay ang supplier, anong serial number, anong brand, etc. Pero, kung mayong mag-match, mayong magluwas, gusto sabihin yun, peke ang sarong ICC verifications. Sir Jay, maisip really sarong, okay. Maisip sarong consumer, ano man nga topic pa para sabihan kita kan dito ini dapat may ICC, may PS mark. Ano po ang nasa likod kay ni? Okay. I've been sharing with you kasubago pa. I've been emphasizing na quality. Kasi gusto sabihin, we would like to ensure na talagang kalidad, may quality ang produkto, lalo na po yung mga Christmas light na pinapabakal sa merkado. Again, pag sinabi tang quality is number 1, dapat compliant siya duman sa standards. Meaning, dapat igwa siyang kaukulang ICC or PS mark. Talagang ma-check kung di kalidad ang produkto. Number 2, dapat ang supplier kani itong legit na mga suppliers man. Meaning, talagang itong nag-apply or talaga itong may mga business name, igwang mayor's permit, compliance sa mga government regulations, para talaga kung legit ang sarong negosyo. Gusto sabihin, it follows na magiging careful siya, kaya ang isusupply man niya, talagang itong lihitimo man ng mga produkto. And of course, number 3, dapat durable. Diba? Kasi mayo man, kung maluya ang quality, gusto sabihin, bako yan durable. Pero kung magayin ang quality, durable siya, it can last a certain period. And of course, dapat kung ano itong purpose kang produkto, yun man ang ma-achieve. So kung Christmas light siya, dapat talaga mag-ilaw man talaga siya. Mag-ilaw, di magsulo ng harong. Correct. So, gusto sabihin, it should serve as its purpose. Meaning, in a way, magtaong entertainment and of course, protection. Gusto sabihin, dapat dai makadanyar sa buhay, sa propiedad kang tao. Kaya po dapat, dai siya mag-cause din kasulo, dai mag-spark, etc. And by the way, I just would like to share na may dapat na sunod doon pag nagagamit kitang Christmas lights. Number 1, of course, pigsabi ko na dapat ang babakalon lang itong may ICC or PS mark. Yes, oh. Okay, number 2 tip, hilingon kung ang binabakal tang Christmas light is for outdoor or indoor use. Okay, ano ang difference? Sa testing kasi, kang tolerability sa temperature, magkaiba ang duwa. Di ba pag for indoor use siya, ang more or less, ang temperature medyo moderate, medyo constant. Unlike kung outdoor siya, na init, na uran, gusto sabihin, dapat ang tolerability kani sa pag-fluctuate kang temperature dapat higher. So, meaning,
ang indoor na Christmas light, dahil mo paggamitan sa luwas, kasi baka atyan, sarong aldaw pa lang route na. Kasi naoran na, init route na. So sasabihin mo, maluya nga sa quality. Ito pala, dahil nagsunod naman sa guidelines. Okay. So pag outdoor man siya, dapat gamiton man talaga sa luwas. Kasi, pag medyo moderate man ang temperature, baka ang mangyari man kayan, ano daw ngayon inita? Medyo ngayon nagbibiri-blink na lang. So, kumbaga, magkaiba ang features kang duwa na dapat duman lang siya sa arog katong sitwasyon gagamiton mo or sa arog lang katong Setting. Oo. na may required temperature gagamiton mo. Okay, another tip. Usually baga dahil dakulon kitang gustong dekoraran, sige tang plug. Ang pigre-recommend lang po kang Bureau of Product Standards is only up to 3 plugs. So meaning, beyond that, dain na dapat, magsuway ka ng saksakan. Taano? Kasi ang tendency, pag pigsurugpong mo, tama ba ang Bicol ko? Pigsurugpong mo, ano kaya ako, ringkonada ako eh. Pag pigsurugpong mo ang kadakol, imagine mo, pag pigsaksak mo yan, grabe ang higop kaya ng kuryente. So, ang tendency, kung manipis yan, kaya nun duman sa may initial, itong nasa inutan, na portion kang Christmas lights, ang volume kang electricity na may higop. So, ang tendency, baka magputok or mag-spark. So, gusto sabihin, ang kaya lang i-tolerate kang arog kato kanipis na wire, up to 3 plugs lang. Kaya po, pag pigsaksak mo yan, okay lang. Kaya kung minsan baga, di ba, nakalima na nga yung plugs, ano daw nga ito nag-iilaw? Ito pala, nag-short circuit na. So, up to 3 plugs lang po para po maiwasan tang mga disgrasya, para maiwasan tang madanyaran ng mga produkto. And, of course, ang last tip ko, pag nagturog na ang tao, magturog naman ng Christmas lights. Ayun, dahil pagpaagahan. Kasi, what if may nangyari kayan, turog-turog kita, so, baka atyan magkasulo. Dahil maagapan. Yan po. So, pag nagturog ang tao, magturog naman ng Christmas lights. Tangaring, kumbaga safe ang pagturog na mayo kitang problemahon. Tangaring di mapuwit ang Christmas lights. Pwede pa mag-habit sa aga, pagkaga. Pao. Ngunyan sir, sa Orolay Christmas light, digdi naman kita sa Orolay Arak. Kasi di taman po maiwasan na Christmas celebration, New Year celebration, syempre irinom, si mga nagiinom. Ini po, kabali ba ini sa tiga apod niya tong prime commodity, as in basic commodity or diamond po? Ang arak po, dahil man siya kabaling sa basic, dahil man siya kabaling sa prime, lalong-lalo na dahil man siya kabaling Noche Buena product. So, dahil ita siya pigmo-monitor. So, dahil siya kabaling naman sa pigmo-monitor kang presyo, dahil taman pigmo-monitor ang standards kayan. So, dahil siya kabali. Ang aram ko, may agency na nagche-check kang compliance ninda sa government regulation. So, habo ko nang mag-expound naman. Pero there's a specific agency na talagang may mandato para i-check itong compliance niya sa government regulations. So, meaning pala sir, naglalangkaw si Arak, okay lang, ta syempre sige man lang ang barakal, dawa mayo na nga itong price monitoring or arog itong ko yan. Kung i-check ta ang Price Act, talagang mayo man siya duman sa definition. So, anybody, any establishment can freely increase or decrease the price of the product. Lalo kung dahil nasakop kan DTI talaga. Correct. Siguro may ibang government agency na iyo ang mahiling kayan. Correct. Pero bakong presyo. Bakong presyo. Kasi under Price Act kasi, pag sinabi mong basic and prime, several yan eh. Itong pig-mention ko kasubago, iyo lang to susakop me. Pero igwaman, like ang DA, ang DNR, ang NMIS, ang FDA, yung mga basic product man na pigmo-monitor na sindaman ang may mandato. Kabahan na dyan ang siguro ang cigarettes. Ang cigarette kasi talagang bako siyang kabali eh. Kasi dahil siya kabali sa basics, dahil siya kabali sa prime. I think ang pigmo-monitor lang dyan itong compliance sa mga government regulations. Primarily siguro FDA, DOH ang nagmo-monitor kaya. Pero not on the price, not probably it has something to do with the quality.
and compliance sa mga health standards. Okay. Mga tugang sa pagbelta kang sa tuyang programa makalisan na copyright commercials. Lumalamig ang simoy ng hangin, kumikislap mga bituin. Lalo bumibilis galaw ng mga tao, ganito sa amin tuwing sasapit ang Pasko. Nagsasaya lahat ng pamilya, panahon muli na magkita-kita. Ngayong Kapaskuhan, atin ang kalimutan, mga problema sa atin ay nagdaan. Ramdamin Ang saya ng pagkakaisa, sama-sama tayo sa lubungin ng Pasko. Pasko na naman sa naga, may saya ang bawat pamilya. panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw Ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama. Pasko na sa naga. Sa bahay man o opisina, Lahat tayo isang pamilya, ang pagkalinga mo pakikipagkapwa-tao. Ito ang tunay na diwa ng Pasko. Nagdaan na taon ating sariwain, ang pag-asang dala. Pasko ay salubungin. Pasko na naman sa naga, isaya ang bawat pamilya. Panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama. Pasko na sa naga. Nagdaan na taon Ating sariwain ang pag-asang dala, Pasko ay salubungin. Pasko na naman sa naga, masaya ang bawat pamilya. Panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama. Pasko na sa naga. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama. Pasko na sa naga. Mga tugang, uwi na ang programang Saktong Arabon. Salamat June and salamat Johnny. Ang ngunyan mga tugang niya na po kasi katulong parte kan sa tuyang programa. And sa maabot na pinangaldo na lang po, mabungkaras na ang year 2023. And aram ta na ang gabos na local, ang gabos na ahinsya kang gobyerno, igwayan mga plano, igwayan mga planong gigibuhon
para sa maabot na taon. And sa DTI po, aramon tayong kay Sir J, Mr. J. Percival Ablan. Ano po ang mga plano kan DTI sa maabot na taon? Okay. First things first, gusto tang masi-improve ang mga produkto digdi sa Camarines or digdi sa Naga City. Gusto tang maging competitive. So kumbaga may paghuhugutan dapat kita. Ano ang mga reasons na for improvement? Ano ang mga dapat na improve ta? Okay. Number 1, pag abot sa processed food, gusto tang i-improve na dapat itong gabos na food products itong may nutritional value sa mga tao. Kasi di ba, we've been bombarded with a lot of junk food, may mga produkto na dakulo ng mga synthetics. So, medyo it's high time na siguro mag-provide naman kita katong may value talaga sa tao. And I think kung food siya, di ba, ang main purpose kang food is really to nourish the body. So, dapat ma-serve ang purpose na yan. So, sa packet planning that we've conducted sa mga food processors in Camsor, we've been telling them na dapat kung food products ang gigibo mo, try to check, try to evaluate. May value ba akong naia-add sa mga tao? Or puro lang ini profit generation? Otherwise kasi, it defeats the purpose. Kasi di ba ang negosyo, kasi we've been educating mga MSMEs na ang purpose kang negosyo is really to be able to be of service. Kasi kapos man ba kita may services sa community, ano? Ang negosyo, dapat may service man kita sa community in the form of the provision of quality products and services. So, pag ginibo mo yan excellently, ang reward dyan is the sales and profit. So, we've been educating our MSMEs na dapat ultimately, pag nag-iisip kang negosyo, bakong itong profit generation tulos, kundi paano ako makaka-provide din di kalidad na produkto and serbisyo sa community para itong purpose ko bilang negosyante, ma-serve ko sa community. And ultimately, pag nagibo ko yan, tatangkilikon ako kang tao, kang mga consumers, and ultimately, I'll be able to generate profit and sales for my business. So, magiging sustainable ang business ko. So, again, ang garo mga pinaghuhugutan no? And then, pag abot naman sa mga crafts, furniture, mga handicraft, we've been telling them na dapat culture or tradition-based ang mga ginigibota. Okay. Bako itong basta lang makaisip, araw ka nigigibuhon ko. So, dapat may pighuhugutan. Halimbawa, door. Baka dyan sa lugar nindo may mga tradition na pigo-observe sa paggibo kang door. Pwede yan mai-infuse dyan. Gibuan literature, something like that. Or baka may proseso na kamulang ang nagigibo na kakaiba and it makes the product unique and marketable. Kasi di ba, ang labanan sa merkado mo niyan, ano ang pagkakaiba kang produkto mo sa iba na pwedeng makadraw din attention sa tao. Di ba? Pag nakuha mo ang attention tulos kang tao, pag tinangkilik na yan, word of mouth, ma-spread, and then kadakol nang matangkilik ang produkto mo. And then of course, pag food and craft siya, pag crafts and furniture, ang sabi mi, dapat, bako lang siyang dapat decoration. Dapat may use siya. Kasi pag dakol ang use kang produkto, all the more nang ang value niya nagtataas. Example, igwa kita digding furniture maker na talagang pinauso niya itong mga furniture pieces na 3-in-1, 5-in-1. In fact, in national trade fairs, nanggagana talaga siya. Dahil nga ni digdi sa 5-in-1, mahiling mo, garutukawan lang yan. Ito pala, pag hiro mo susaro, may bigla, may lamesa na. Or, nagibo man siyang bed, tapos bigla, igwanang pwedeng breakfast nook kasi itong headboard, pwedeng kabigon, pwede ng instant lamesa, dumana ma-serve din breakfast. Tapos sa irarom, igwang cabinet, drawer, etc. So, because of that creativity na ginibo niyang 5-in-1, 6-in-1, 7-in-1, kung ako ang consumers, maisip ko,
okay ining produkto na ini kasi kadakulon ang use, dakulon ang pwede kong gibuhon. So all the more ang value nagtataas, so all the more na mas nagiging marketable siya. So aron kayan ang mga pigi-isip ta. And of course, gusto tang i-campaign itong inaapod na flat packs. Ang flat packs, itong pag nagbakal ka ni handicraft or furniture, itong pwede mo tulos bit-biton. Kasi di ba pag nagbakal kita ng furniture, masyadong heavy. Ang pagpatos na lang, challenge na agad, di ba? So, ang gusto ta, itong something na collapsible. Something na, halimbawa, kung tukawan siya, mapa-flat mo lang, ilalaog na sa packaging, and then madadara mo na siya. And that's one thing na gusto mo pang-emphasize, packaging for our handicrafts and furniture pieces. Kasi di ba, magbakal kang electric fan, dahil man itatao sa imo dyan nga sa SM na naka-plastic. Or magbakal ka ngayong washing machine, itatao sa imo nakakahon. So, mas presentable. Diba? So, araw kayo ang gusto tang mangyari sa handicraft and furniture na aside from the fact na flat pack siya, collapsible, madaling darahon, nakapackage naman siyang magayon para mas presentable, para mas magayon sa mga shoppers and consumers ta. And of course, sa ICT, Information Communication Technology, we would like to encourage mga MSMEs na mag-develop ng mga mobile apps, na talagang makakatabang para mas mapagayon ang pagninegosyo. Actually, we've been constantly meeting them and sabi mi, try to create mga applications or technology-based products na pwedeng makatabang para itong doing business mas mapadali. Example, di ba, we've been seeing a lot of electronic payments. Yes. Igwang mga Maya, igwang mga GCash. Did you know na igwa naman kitang local na counterpart kayan? Ang apod is SukiPay, developed by Mr. Enrico Evangelista. Ang company nida is Bald Puppies. So, itong SukiPay, it's also an electronic payment na nakahook sa mga major banks. So, very happy kami kasi igwa ng araw kaya ng mga na ki-create ng mga produkto digdi na talagang pwedeng makatabang sa mga kapwa negosyante. And I believe ang LGU Naga, igwa naman mga mobile apps na pinagamit na, developed by our local MSMEs. So mga things na araw kayo na, no? So, araw kayo ng mga pigi-isip mi para sa mga ICT. And then, of course, sa coconut and bamboo, it's also one of the or these are also the two commodities na priority ta, na gusto ta mag-infuse man ni technology. We've already started with bamboo, kasi di ba ang bamboo dati, mga traditional lang, pero 2 years ago and even last year, we've been seeing itong inaapod na engineered bamboo. Kumbaga, mahiling ta talagang halos garo na siya bakunang bamboo, pag hiniling ta, ito palan, bamboo siya. So, mga araw kayo na, no, we would like to infuse a lot of technology digdi sa mga products na tangaring mas maging marketable. Okay. And then, we've been assisting MSMEs and ang gusto taman next year, mag-invite din mga itong inaapod, mag-embark rather sa mga big ticket projects. And when I say big ticket projects, it involves export and investment. Sa export, kasi gusto ta initially mag-start na makapa-enroll din 15 MSMEs sa Amazon. Gusto ta na may mag-start na at least 15 MSMEs starting January next year na talagang available na ang mga products nila sa Amazon market. So, that's one to watch out kang sa itong mga kababayan, mahiling nila itong mga 15 MSMEs na ang mga produkto nila available na sa Amazon. And of course, we would like to develop more exporters digdi sa Camarines Sur. That's why we will be working closely with Export Marketing Bureau. Kasi alam mo, ang export kasi, it's not only about the capability kang MSMEs. Sometimes, ang capability na na titrigger. Di ba, example, because of the pandemic, so dating mga hesitant to use itong mga online, napilitan.
Diba? Kasi there's no way of really availing the products kundi through online. Ito ang pinakamadali because of the pandemic. So, kumbaga na speed up, na trigger so tao, kaya nag-adapt talaga sa e-commerce. So, same thing, ang pigiling ko, if we are able to provide them with the with the right information and itong proper mentoring, I think makaka-develop kita ng dakulo na exporters. Of course, through the expertise and support by the Export Marketing Bureau. It's a bureau of DTI. So, ang gigibot na magkakaigwa kitang mga mentoring session, coaching session, para talaga ma-provide din yung mga informasyon arog ano nga ang mga basics of exporting, ano nga ang mga laws na dapat i-comply, paano ba mag-compute din sarong export product. Kasi iba man ang pricing and costing sa sarong product na ipapabakal mo lang for domestic market and iba man itong for export market. Okay. So things like those. So we will really hone the capabilities of MSMEs. At the same time, kumbaga, inspire them really to really go export. Okay. And then of course, sa investment. Sa investment, pigihiling ta kasi, admittedly because of the pandemic, dahil na-trigger sa e-commerce, nahiling ta na talagang grabe ang need to improve the transport system, to improve the freight and cargo, di ba? Kasi di ba, dahil madali na lang ang pag-order, mabilis man dapat ang delivery. Yeah. I remember, pag nag-order ka sa Shopee ka to, it takes probably 2 weeks. Pero ngunyan, halos 1 week na lang, 5 days na lang, yaon na ang produkto. So, gusto sabihin, grabe na talaga ang demand kang tao sa mas mabilis na serbisyo. So, all the more na dapat i-improve ta ang logistics services ta. So, on that area, gusto tang mag-invite ng mga possible investors, both foreign and domestic, digdi sa mga logistics investment areas. Example, when you go to Tinambak, there's a lot of marine products available in the area. Pero dahil mayo kitang magay na facilities, napipiritan ang kadaklan ng mga negosyante duman, mga fisher folks, na ipabakal at lower cost. Yes. Kasi dapat right away ma-indispose to lusinda. Pero kung ikwa kita dyan, cold storage facilities, mas makakapili sinda din magayo na buyer. Di ba? Tapos at the same time, mas ma-expand ang lifespan katong mga produkto. So, mamimaintain itong quality, freshness katong mga marine products. And then, when you go naman to Pasakaw, igwa man dyan route going from Pasakaw to Masbate. Pero ang problema, ang mode of transport medyo primitive pa. Di motor, kati-kati. Pero kung igwa na ko tang possible investor na ma-invest sa modern waters transport facility, I think mas magiging komportable ang transportation experience ng mga tao dyan. And who knows, mas makakatabang ini para itong trading of goods and services, mas mapadali. Kasi once nakasakay na ako dyan talagang pag nagsakay ka duman sa dakulang bangka, kadakol mga katain na mga produkto, may mga produkto, mga kung ano-ano. Pero kung ikwa kita dyan, medyo modern water transport facility. Yan, araw kayo nagbibiyahe sa Katanduan sa gusto tabako. Correct. Mas magiging comfortable and mas may encourage ang mga tao talaga na mas magnegosyo. And then, same thing, you mentioned Karamoan and Catanduanes. Again, kaipuan man dyan i-modernize ang mga water transport facilities para talaga ang exchange of goods and services, para ang trading business talaga mas ma-improve. So, if the government cannot provide those facilities, why not invite private investors na talagang mag-fund, magnegosyo sa araw gani? Kasi may igwa na tulos target clients Igwa na tulos target na mga inaapod na customers na magamit, ma-avail kang services. So, assured na sinda kang market. So, ang pag-uulayan na lang dyan kung ano ang quality kang transport facility na lalaag din na duman. And of course, ang pag-compute kang mga ROI, madali na lang. Kasi as I've said, igwa na tulos target market for their
transport system. Ta kung magayon ang mga produkto ta dakol kita mga produkto, Iyo. improve ang sa to yung mga produkto. Correct. And then, by the way, Jason, okay. kasi DTI cannot do it alone. So, we will be working closely with the different LGUs. LGUs, okay. Oh, kasi dakol pa Oh. Sa 1 year kung pagiging head kang DTI Camsur, I've realized a lot of things. Na talagang more than helping MSMEs, dapat tinatawan man doon or tinatawan man din special concern ang pag-encourage ng mga investors tangharing ma-perk up itong mga local economists. Yes. Oh. So, we will be working closely with the LGUs kasi number 1, hilingon ta ang readiness kang LGUs in terms kang mga investment incentive code dinda. Kasi mas nagiging attractive ang lugar kung may mga pwede sindang incentive code or investment code na ipe-present. Or igwasinda ngayon mga tax holiday, something like that. Or ano ang mga support ninda for possible investors. And of course, i-check naman, we will also be working closely with the financial institutions. Kasi kung minsan may mga willing man na mag-take risk, mga negosyante, kung minsan kulang lang sa kapital. So we will be working closely with financial institutions para kung may willing to invest, medyo kulang lang sa kapital, pwede tang i-match and then pwedeng mag-fund kang sarong negosyo. Ang ma-spearhead yan, DTI mismo. Yes, we will be spearheading the activity. But again, we cannot do it alone. We will be working closely with different LGUs and financial institutions. And probably with the chambers para talaga kasi the chambers themselves ining mga members digdi can be potential investors. Yes. Di ang mangyayari kaya na pwede kitang mag-coordinate ang EDTI, mag-coordinate sa mga sa chambers, business chambers, ma-present ka mo kay itong mga... Correct. But of course, after na maplansya ta, itong readiness ka mga LGUs. Kasi gusto ta na when we present it duman sa mga prospective investors, ready talaga ang LGUs to welcome ining mga arog kaning type of businesses, ining arog kaning mga investment areas. So medyo dakol kita mga gigiribon In fact, aside from that, we will be doing a lot of marketing events. We've already started this year itong inaapod na Feria de Camarines. Nagkaigwang different versions kasi igwa kita ang Feria de Camarines featuring Delicioso, igwang Postoriosa, igwang Nuevo Negosyo, etc. So we will have more next year. And dailang kita mako-confine within Naga City. But we will go out. In fact, initially, we've already coordinated sa mga malls in Metro Manila para talaga iluwasta sa mainstream market ang mga produkto digdi sa Naga City, digdi sa Camsur. And nagkaigwa na kitang market testing last November. And talagang nahilig na talaga duman. First day pa lang talagang grabe na ang demand. In fact, igwa man sa rong probinsya, they did the same thing. And talagang first day pa lang millions na agad na generate. So gusto sabihin, there's really a bright future duman sa Manila market when we really present itong mga gibo digdi sa produkto ta. That's why early on, pigsabi ko talaga na series of product development ang gigibuhon ta para talaga ang mga produkto ta ready for Manila market and even export. Tangaring talagang sure na patatabangan ta ang mga MSMEs na talagang once and for all makabangon, talagang back to their toes and talagang maka-generate ni talagang considerable amount of sales sa indang mga negosyo. Alam mo kay Sir Jay, tama itong sabi mo kasubago na mga negosyante, LGU, DTI, mga consumers, dapat talaga magtarabang. May kasabihan baga na what is good for the business is good for the community. Correct. Ang man ang maray sa negosyo, maray sa komunidad. Correct. And what is good for the community will really support that type of business. So in return, talagang it will be sustainable sa sarong negosyante.
So sa rupa kay ni Sir igwa kay kakong na nutaran sa bago kang pag-ulay niya to bago niya to punan ining programang ini. May concern pa ang DTI digdiyo sa mga lugar na very rich ang culture tanganing si kultura ninda sa identity ninda mapakinabangan man into livelihood and business. Correct. In fact, igwa ako na-remember, when you go to Libmanan, igwa dyan sinda itong inaapod na Hadjong. Handyong, barangay Handyong. Something like that. So, ito pala, garo, pwede siyang i-infuse sa design katong pateris. Kasi dyan sa Libmanan, known man sila sa pateris. Igwa dyan, I think 1 or 2 barangays na nagigiribo din mga pateris. So, itong culture or itong Hadjong heritage, pwede siyang maging part kang feature duman sa paggibo kang pateris. Kasi, kato pala naman, although I think common knowledge na ini, bakulang pala pang ginigibong garo sarayanin mga suka or wine ang mga jars, kundi Tapayan. may pinaglulubungan man pala. Lulubungan. Piglalaog sa tao. May mga dakula may mga na-discover dyan ng mga dakulaon talagang jars na duman piglalaog ang tao. Kasi kung sa Egypt, piglulubong sa pyramid, kita man ang iba pala sa jars. So something like that. So I think when we do the coordination sa mga LGUs, dakol kitang madidiscover ng mga culture and tradition or even heritage na pwedeng makatabang para ma-establish ta itong uniqueness ng mga produkto. And by doing that, mas magiging marketable ang mga products na digdi sa Camsworth. Okay. Oo. Naman, Sir Jason. Okay, sige. Sir J. Percival Ablan, ano po ang pamayokang DTI, Department of Trade and Industry, Camarines Sur? Mabalos po sa pagtaong mong onra sa tuyang programa ng pagkaldaw, dawa na dapat December 24, din na kita nagtatrabaho, dapat yaong kita di nagsiservice sa publiko sa gobyerno. Okay. Salamat po. Merry Christmas. Yes, salamat man na maray sa CPO, of course sa imo Jason, ki Pau, and of course ki Mr. Alan. And of course sa Gabos, Merry Christmas. Ayan, mga tugang, nanggad na basog na kamo kang mga impormasyon na pigiras kang Department of Trade and Industry mapadapit sa gabos na mga bagay na may relasyon sa selebrasyon, pagnegosyo, paghanap buhay. Sa ngaran po kang bilog na news team kang City Events Protocol and Public Information Office, ini po ang sa indong naging kaiba Paulo de los Santos. Liwat ang sa idong amigo si Jason Yola. Merry Christmas po and likay and have a safe Christmas. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan.